أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Fo kiilaa maŋ a fo, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ali bee mu kantarilaa le ti, moo wo moo i la kantari feŋo, i be i ɲininkaa la. Yawmal qiyama i be mansa kundaa ɲininkaa la Gambiyankoolu la. Ali ye i mara ɲaadii le, fo ali ye i tilindi Ala la diinoo to baŋ? Wo le la niŋ ŋa a moyi moolu ka a fo, n maŋ a fo mansa le ka a fo de, moolu ka a fo ko, haa, ɲiŋ mansa kundaa, diinoo itolu daa ti jee. Allahu akbar. I ye ɲiŋ kumoo loŋ. Fo i lafita a fo la n na mansa kundaa mu kaafiroo le ti baŋ? Muŋ ne ye a tinna i daa te misilimiyaa kuu to, muŋ ne ali ka wo fo? Fo ali maŋ a loŋ ko imaamoo, a ka misilimiyaa defense wo le ɲaama, mansakewo ɲaŋ na misilimiyaa defense te wo le ɲaama. Ɲiŋ ne mu tiliŋo ti. N be mansa kundaa daani la, kayiroo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ko i ye a fo Hamadiyana le ko diinoo la karoo, niŋ ali niŋ Supreme Islamic Council maŋ a ke noo, wo palansooroo miŋ ye a loŋ ko ate le misilimiyaa bee wanka ɲiŋ bankoo kaŋ, i bee be a koto, niŋ ali niŋ wolu maŋ a ke noo, ali ali daa bondi diinoo la karoo to. Ali lopitaanoolu loo problemoo ti jee. Ali project koteŋolu loo problemoo ti jee. Ali moolu maakoyi problemoo ti jee. Ali karambuŋolu loo problemoo ti jee. Bari diinoo la karoo la ali kana kuma fo jee. Ali maakoyi mansa kundaa ɲiŋ. I kana ate le lansinoo dii la. Muŋ ne ye a tinna? I bi naa diŋolu le tiɲaa. Fo ali maŋ a loŋ ko ɲiŋ bedoolu, ɲiŋ paree manelu bee, feŋ maŋ naati niŋ a maŋ ke televisionoo ti. Ali sonta fo ali maŋ soŋ? Ɲiŋ kasetolu le ye a tiɲaa. Bari n faaɲolu, n baaɲolu, wolu maŋ haaɲi ka funti n bedoo to a ye a tara i maŋ tikoo siti. Bari bii ali a jiibee, niŋ ali funtita ali ye a korosi. Muŋ ne ye a naati? Televisionoo wo le ye a naati. Silaŋ niŋ ɲinnu ye televisionoo yele, i la diinoo dunta fo a maŋ duŋ? A dunta. Sanji 10 ɲaato doroŋ ali be a je la moo ko, nte be laariŋ ko Ala ka futu le. Ali be moo je la, muŋ be a fo la ko Ala ka ɲina le. Ali be moo je la, muŋ ka a fo ko ate mu annabiyo moo le ti. Luŋ wo luŋ ali ka a moyi. Alamaa Ala ye n niŋ ali kiisa. Alamaa Ala ye n na diinoo tanka. Rabbana fasari la ɲaamiŋ, wo le ɲiŋ ti ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ate le annabiyo moolu la ɲararoo ti, wo le mu, ate le ɲiiɲandi, ate le jankundi. I ye aayoo fasari wo le ɲaama. Ali ye a je. Muŋ mu problemoo ti? Saayiŋ ŋa i ɲininkaa, fo Abubakar ye a fasari wo le ɲaama baŋ? Fo Umar ye a fasari wo le ɲaama baŋ? Fo Usman ye a fasari wo le ɲaama baŋ? Fo Ali ibn Abi Talib a ye a fasari wo le ɲaama? Fo sahaaboolu munnu niŋ kiilaa alayhi salatu wasalam baluuta jamaane kiliŋ, a ye Alqur'aan kuloo tafsiri i ye, fo a ye a tafsiri wo le ɲaama baŋ? Fo kiilaa maŋ a fo Ali ye ko, Ali, ite be n ye palaasoo to ko Harun be Musa ye palaasoo to ɲaamiŋ, niŋ a maŋ ke ko nte koolaa annabiyo moo ti naa koteke. I ye a loŋ wo ka koyita le, fo a maŋ koyi? Annabiyo moo naa bi naa koteke baŋ? A ti naa. A ti naa. Kiilaa la jamaanoo, kee doo funtita i ka a fo Musaylama. A ye leetaroo safee kiilaa ye. A ko, من مسيلمة رسول الله. Ɲiŋ leetaroo bota Musaylama, Ala la kiilaa, ka taa Muhammadin rasulillah, ka taa Muhammad, Ala la kiilaa. Kiilaa ye a jaabi miŋ na, a ko a ye ko, من محمد رسول الله إلى مسيلمة الكذاب. Ate ye leetaroo safee, from Musaylama, messenger of God. Ka bo Musaylama, Ala la kiilaa, ka taa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa. Kiilaa ye a jaabi miŋ na, a ko a ye ko, ɲiŋ leetaroo bota nte bulu Muhammad Rasulullah, ka taa Musaylama woliyaa foolaa. Annabiyo moo ti naa nte koolaa. Silaŋ niŋ Hamadiyana naata, i ye ɲiŋ aayoo tafsir ɲaa doolu. Bari kiilaa alayhi salatu wasalam na hadiisoolu, i ye a loŋ ko doolu be Bukhari, doolu be Muslim. Muslime kundaa bee be wo to, Hamadiyanoolu naata i ye wo juloo firiŋ, i ko a te ke la. Gambiyankoolu diyaamoo a siyaata. N be n na kumoo daŋ na daamiŋ ka mansa kundaa daani Ala kamma. Ala kamma. I ka n na duniyaa kuwo topatoo ɲaamiŋ, i ye n na laakira kuwo fanaŋ topatoo wo ɲaama. Ɲiŋ ne mansa ti miŋ ye a loŋ ko mansa tilindiŋo le mu. Bari ntolu maŋ sola mansa la muŋ ka a fo ko n na ali la duniyaa, n be wo katawo ke la, bari diinoo, ntolu la haaji ti jee. Hani? Wallahi, billahi, wallah, mansa kundaa la dunoo le mu ka n na diinoo topatoo. Feŋ wo feŋ tiɲaata ɲiŋ bedoo kaŋ, i be mansa ɲininkaa la. Billahi, a te bàyyi la. Itolu ye a miira ko kuwo ɲiŋ easy ta. A maŋ easy de. Ala ye ke ɲaato, dunuu baa lem. Niŋ ali ye a loŋ dunoo muŋ bi jee, moo te ɲiŋ karte ɲini la puru i ye ke ɲiŋ silaŋo ti. Bari ali maŋ a loŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Feŋ wo feŋ tiɲaata jaŋ diinoo la karoo la, Ala be ali ɲininkaa la, alitolu mansakundaa. Moo wo moo, kafu wo kafu dunta Gambiya kono, ali ye a kalamuta ko ɲinnu ka tu filindiroo la, ali maŋ i buloo muta, Ala si ali ɲininkaa yawmal qiyaama. Billahi, a te bàyyi la. Fo kiilaa maŋ a fo, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Ali bee mu kantarilaa le ti, moo wo moo i la kantari feŋo, i be ɲininkaa la. Yawmal qiyaama i be mansakundaa ɲininkaa la Gambiyankoolu la. Ali ye i mara ɲaadii le, fo ali ye i tilindi Ala la diinoo to baŋ? Wo le ye a tinna niŋ ŋa a moyi moolu ka a fo, n maŋ a fo mansa le ka a fo de, moolu ka a fo ko, haa, ɲiŋ mansakundaa, diinoo itolu daa ti jee. Allahu akbar. I ye ɲiŋ kumoo loŋ. Fo i lafita a fo la n na mansakundaa mu kaafiroo le ti baŋ? Muŋ ne ye a tinna i daa te misilimiyaa kuu to, muŋ na ali ka wo fo? Fo ali maŋ a loŋ ko imaamoo, a ka misilimiyaa defense wo le ɲaama, mansakewo ɲaŋ na misilimiyaa defense te wo le ɲaama. Ɲiŋ ne mu tiliŋo ti. N be mansakundaa daani la, kayiroo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ko i ye a fo Hamadiyana le ko diinoo la karoo, niŋ ali niŋ Supreme Islamic Council maŋ a ke noo, wo palansooroo miŋ ye a loŋ ko ate le misilimiyaa bee wanka ɲiŋ bankoo kaŋ, i bee be a koto, niŋ ali niŋ wolu maŋ a ke noo, ali ali daa bondi diinoo la karoo to. Ali lopitaanoolu la problemoo ti jee. Ali project koteŋolu la problemoo ti jee. Ali moolu maakoyi problemoo ti jee. Ali karambuŋolu la problemoo ti jee. Bari diinoo la karoo la ali kana kuma fo jee. Ali maakoyi mansakundaa ɲiŋ. I kana tele lansinoo dii la. Muŋ ne ye a tinna? I be naa diŋolu le tiɲaa. Fo ali maŋ a loŋ ko ɲiŋ bedoolu, ɲiŋ paree manelu bee, feŋ maŋ naati niŋ a maŋ ke televisionoo ti. Ali sonta fo ali maŋ soŋ. Ɲiŋ kasetolu le ye a tiɲaa. Bari n faaɲolu, n baaɲolu, wolu maŋ haaɲi ka funti n bedoo to a ye a tara i maŋ tikoo siti. Bari bii ali a jiibee, niŋ ali funtita ali ye a korosi. Muŋ ne ye a naati? Televisionoo wo le ye a naati. Silaŋ niŋ ɲinnu ye televisionoo yele, i la diinoo dunta fo a maŋ duŋ? A dunta. Sanji 10 ɲaato doroŋ ali be a je la moo ko, nte be laariŋ ko Ala ka futu le. Ali be moo je la, muŋ be a fo la ko Ala ka ɲina le. Ali be moo je la, muŋ ka a fo ko ate mu annabiyo moo le ti. Luŋ wo luŋ ali ka a moyi. Alamaa Ala ye n niŋ ali kiisa. Alamaa Ala ye n na diinoo tanka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.